Acholi Extinct Culture TV wapwoyo wapwoyo jo atye ka subscribing i YouTube channel ma mwa wamito waleg Lubanga ni omedwu gum. Nino matin-ni wamito wakelliwu gin ma tye unique ma jo manok eni timo ento wan oyinyo wan owaco ni wan wayinyo gin ma dong pe ni wakelo botwu. Matin-ni Wamito kelliwu kuto lure. Lure wabibedo ka kelone bedo episode ki episode so wabiero tin ki episode me acel lakutone ni bituci wa nyinge. Lwongo ni Onono Philip. Aa ki pa baya. Ki gin ma gwok en romo goyone. Agoyo naa, agoyo lukeme, agoyo adungu, agoyo jalopon, akuro lure, ki mukene weng ma pe iwinyo akwano nyinge. Ci medde anyim kutiwa. Nyeri eni bene en tye dano ma tye talented, tye ki gurup me myele bene, ka gwokke tye ki business, tye ki yub me nyom ma imito ni ipang gurup me myele ci Cer ico i comment kenyo. Wiwa pe owil ka subscribing ka maro Acholi Extinct Culture TV. Wayubbe maber me keli gin ma wan watye pire ni. Lubanga omedwu gum. Dong wer ma bikuro kobeddi gilwongo ni Wang Amoko Adok Tua meno wer orak mamit ma yang luditowa tiyo kwede con.